Là, ça n'a pas du tout marché. Maintenant, dis-moi ton nom. Pourquoi? Parce que je ne tue que les personnes dont je connais le nom. Bah là, je ne vous le dirai pas. Il y aura écrit quoi sur ta tombe? Non, je m'appelle Mascarille. Mascarille? Contale ma viva. Enchanté. Mascarille, prépare-toi à mourir. Oh, pardon. Mascarille, prépare-toi à mourir. Mais quelle voix douce et fluette! C'est mon Angélique! Moi, Rosaline! Innocent! Je me trompe, pour ce pauvre bougre, il est parfaitement amoureux de Madame Rosaline. Je vais tenter mon coup et sauver ma vie. Et quand elle m'a vu, hein? Oh, pardon! Hop là! Et je crois que vous êtes parfaitement amoureux de Madame Rosaline. Parfaitement. Allez, prêt à tout pour l'épouser? T'as tout. Mais vois-tu, j'ai un effroyable problème. Lequel? Je ne sais pas formuler une phrase correcte devant l'être aimé. Effectivement, ça c'est un problème. Eh oui, allez, recouche-toi, hop, et hop. Ah, attendez, je peux vous aider. Comment? En moyennant ma vie. D'accord. Et vous savez, la nature m'a doté d'un certain sens poétique. C'est exactement ce qui me manque. Ah oui, je vois ça, oui. Hein? Maintenant, vous posez ici. Là? Là? Là, devant la fenêtre. Là, j'ai pris ça et moi je vais vous siffler le texte. Siffler? Qu'est-ce que c'est que ce raffut? Oh, ça, c'est satanés oiseaux, la campagne serait presque supportable. N'ayez crainte, petite colombe, ce n'est que moi. Colombe, petite, crainte, n'ayez que ce soit moi. Qui est ce fou? Je suis le comte Almaviva. Je suis le comte à quel gros rat? À quel gros rat? Almaviva. Almaviva? Ce nom me dit quelque chose. Oh mais oui, bien sûr. C'était l'été dernier, alors que mes parents vivaient encore. Nous étions sur le port de Syracuse. Nous avons rencontré cet homme. Nous avons partagé un arancino et il m'avait même offert un petit savon qui sentait le citron. Que voulez-vous? Excusez-moi, votre transport. Madame! Traverser toute la contrée de Syracuse jusqu'à Montreux pour vous retrouver. Syracuse? Oui. Mon Dieu, mais c'est bien lui! Exprimez-lui votre parcours. Mon parcours? Oui. Madame, après une maternelle somme toute studieuse, j'entrais au CP sous la direction de Mademoiselle Garry. Quoi? Votre parcours à pied! Madame! J'ai traversé la mer! Oui, c'est bien. J'ai traversé des montagnes! J'ai traversé des vallées! Oui. J'ai traversé des monts, j'ai traversé des veaux, oui, c'est bien. J'ai traversé des collines, j'ai traversé les plaines et les steppes, j'ai traversé des plateaux hauts, oh. J'ai traversé des plateaux bas, ah. J'ai traversé des grandes rivières et les petits ruisseaux, j'ai marché sur de gros cailloux. Des gros cailloux. J'ai marché sur de petits cailloux. Des petits cailloux. Et par quelques frasques dont je vous épargne le récit. Oh oui, épargnez-moi. J'en ai même perdu mes chaussures. Oh, le pauvre homme. Vous avez dû souffrir horriblement avec ce vilain corps aux pieds. Oui, madame. Je souffre horriblement et mon cœur est à vos pieds. Non, vous ne pouvez pas rester ici. Non, pourquoi non? Car mon tuteur, monsieur Bartolo, me tient enfermé chez lui. Qu'importe, je vous délivrerai. Non, vous ne comprenez pas. S'il vous trouve ici, il vous enverra. Au bourreau! Ah non, pas le bourreau! Eh, chantez! Au bourreau! Vous en va pas? Chantez-lui quelque chose! Chantez-lui quelque chose! Quoi, monsieur Bartolo? Ou qui sait, cela peut-être attendrira son cœur? On apprend, hein? Monsieur Bartolo, ayez pitié de moi! Monsieur Bartolo, ma liberté ne vous appartient pas! Et chantez-lui quelque chose Bartolo, à elle! Ayez... Chantez-lui quelque chose à elle. Monsieur Bartolo, ayez pitié de moi. Monsieur Bartolo, ma liberté ne vous appartient pas. Chantez quelque chose à Madame Rosaline. Terrible méprise, pardon, terrible méprise. Moi, chanter quelque chose à Madame Rosaline. Vous ne connaissez pas des chansons? Non, je connais. Ah si. Allez, crocrocro, les crocrocro, les crocodiles. Les plus virils. Allez, gros, les crocrocro, les gros gorilles. Plus virils. Allez, les éléphants, les éléphants. C'est bon, venez ici.
C'est bien. Je vais chanter pour vous, vous sifflez les textes. Ah, oui. Vous êtes prêts? Je suis prêt. Oh, dite tutti quanti. Oh, dite tutti quanti. Questa novella. Questa novella. Ascari. Oh, quand elle va viva? Oui, non, c'est que j'ai un peu oublié les paroles. Questa novella, celle-ci. Questa novella, celle-ci. Pallalala, pampalla, pampalala, pampalla. Che sentimato. Che sentimato. Pena. Pena. La schiavina. La schiavina. Anche guarda. Anche guarda. La. C'est un accompagnement. Oh. Za. Rosalina. Ah, madame. Depuis ce jour fatidique, vous avez quitté Syracuse. Je n'arrivais pas à penser à autre chose qu'à vous. Je ne dormais plus, je ne mangeais plus. Je pleurais au moindre passage d'un citron confit et la simple vue d'un arancino me mettait en émoi. Vous savez, comte, j'ai toujours ce petit savon au citron que vous m'aviez offert. Oh, madame, le savon. Ah, j'ai entendu un bruit. Mais non. Si, j'ai entendu un bruit. Mais non. Oui, j'ai entendu un bruit. Ah, vous voyez? Ouais. C'est louche. Je crains que nous l'ayons réveillé, monsieur Bartolo. Je dois partir. Mais si vous tenez à moi autant que vous le dites, comte, je compte sur vous. Pour m'arracher des griffes de cet affreux vieillard. Comptez sur moi. Sinon, je mourrai. Oh non. Dans d'atroces souffrances. Oh non. En criant votre nom. Ah oui. Fuyez, grand fou. Mascari. Oui. Dis-moi, étais-je convaincant? Ah oui, oui, très convaincant, oui. Oh, excellent, Mascari, excellent. Oui, moins vainquant que le reste. Hein. Mascari. Oui. Dis-moi, et avais-je l'air fort? Fort? Fort. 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 Formidable. Formidable. Formidable, Mascari. Enfin, formidable. Mascari. Oui. Dis-moi, avais-je de la prestance? De la prestance, moi je dirais de la présence. C'est vrai? Oui, on aurait dit que vous étiez sur une scène de théâtre. Magnifique, Mascari. Et enfin, dramatique. Mascari. Oui. Dis-moi, étais-je charismatique? Charismatique? Ouais, mais très, très, très charismatique. C'est vrai, oui, oui, excellent. Oui. On aurait dit un cœur d'asthmatique. Mascari. Oui. Dis-moi, au sujet de la puissance. La puissance, ouais, la puissance. Ah, vous étiez très, très puissant. C'est vrai, hein. Puissant comme un roc. Oui. Comme un cap. Wow. Comme un pic. Comme une péninsule qui traverse les océans et les mers. Les grandes rivières, les petits ruisseaux. Mais oui. Oui. J'étais tout comme cela, Mascari. Tout comme cela, oui. Ah, et j'ai eu nullement besoin de ton aide, finalement. Pardon? Bois. À peine quelques mots pour me lancer, déjà les feux de l'amour emportaient mon cœur. Oui, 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 c'est tout à fait ça, oui. Mascari! Bon, monsieur Bartolo, si je me trouve ici, prends la main, mange des reins, tant que soit. Mascari! Oui. Si tu ne veux pas mourir, tu vas rester à mon service tant que je n'aurai pas ravi cette fille à son tuteur. Son tuteur, ravi. Enchanté! Chanté! Les grandes rivières et les petits ruisseaux! Qui ai-je l'honneur, monsieur? Je suis le comte Alma. Plus bas. Je suis le comte Alma. Plus bas. Je suis le comte Alma. Plus bas. Mascari, au pied. Oui. Roquette. Oui. Je suis le comte Alma Viva et j'ai traversé toute la contrée, de Syracuse jusqu'à. Syracuse? Oui. Mon Dieu, mais c'est très loin. Je ne vous le fais pas dire. J'ai traversé la mer. J'ai traversé des montagnes, j'ai traversé des vallées, j'ai traversé des monts, j'ai traversé des veaux, j'ai traversé des collines, j'ai traversé les plaines et les steppes, j'ai traversé des plateaux hauts, j'ai traversé des plateaux bas, j'ai traversé les grandes rivières, les petits ruisseaux,
J'ai marché sur de gros cailloux. Des gros cailloux. J'ai marché sur de petits cailloux. Des petits cailloux. Mais par quelques phrases dont je vous épargne le récit. Oh oui, épargnez-nous. J'en ai même perdu mes chaussures. Oh le pauvre homme. Tout ça pour vous demander humblement de renoncer à votre projet d'épouser votre pupille Rosaline. Et en quel honneur ? Parce que je l'aime. Je l'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme le comte Alma vivant. Je l'aime. Personne d'autre que moi n'épousera Rosaline. Monsieur le comte, oui. Je vais être obligé de vous demander de dégager. Ah non. De débarrasser le plancher. Ah non. D'aller voir plus loin si j'y suis. Ah non. Très bien. Alors dans ce cas, je vais appeler le bourreau. Ah non, pas le bourreau. Si, si. Ah non, non. Ah si, si, si. Ah non, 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 non. Ah si, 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 si. Ah non, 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 non. Oh non. Oh non. Non. Bien. Vous l'emportez cette fois-ci, Seigneur Bartolo. Mais je reviendrai plus fort et plus puissant. Craignez notre prochaine rencontre. Ah oui! Craignez-la!